Selâm aleyküm, sayğılı teleseyircilerimiz! Efirde Bugün yayını ve men sizlerni bugünki musafirimiznen tanış etmege isteyim. Bu, qırımtatar kimlik leyhalarınıñ üzerinde çalışqan meneceri ve jurnalist Mavile Halil. Selâm aleyküm, Mavile hanım! Aleyküm selâm. Mavile hanım, malüm olğanı kibi, yani bizge halqımıznı olğan vaziyetlerde saqlamaq kerek ve, elbette ki, müim meselelerden biri bizim kimligimiz. Şu bugünki künde çeşit protsessler olıp keçe. Mına siziñ fikiriñizce, olğan vaziyette qırımtatar kimliginiñ esas negizi nedir? Kerçek aytsam, bu aqta laf etmege pek qolay degil, çünki araştırmalarnı yapamız, em de Qırımdan malümat almağa tırışamız, em de mında öz ara araştırmalarnı yapmağa tırışamız ve añlaymız ki, neticede kimligimiz deñişe. Yani, ebet, vaziyet deñişe, siyaset deñişe, onıñ içün kimligimiz de deñişe. Şimdi kene de kimligimiz bir qaç faktornen ibaret ve olarnı ale daa bizim kimliginiñ faktorlarını olarğa ale daa demek mümkün, amma er bir faktornıñ öz hususiyetleri bar. Misal olaraq, birinciden kene de tilge qaytamız. Til ale daa bizni kim olğanını köstere. Yani Til böyle bir faktor ki, yani eger sen qırımtatar tilinde atta bir qaç söz, bir qaç, bilmeyim, cümle aytsañ bile, o endi seniñ kimliginiñ bir, bilmeyim, Hususı. Ekinciden, din, ebet, amma din de belli bir transformatsiyada buluna, çünki soñki zamanları qırımtatarlarnıñ içerisinde din sanki daa çoq bizni ayıra kibi, yani cemaatnıñ içinde ayrı bir gruppalarnı qura ve ilâhre, ve ilâhre. Üçünciden, ebet ki, elbet, bu tarih, yani em de tarihımızda daa çoq sürgünlik, çünki sürgünlik er bir ailege toqundı, yani er bir qırımtatar ailede sürgün etilgen insanlar bar. Ve biz, misal olaraq, bizim nesilimiz bu insanlarnı bile, tanıy, olarnen laf ete ve olarnıñ hatıravlarını yazmağa tırışa edi. Onıñ içün sürgünlik şimdi kene de bu bir kimligimizniñ faktorı ola. Yani tarihte başqa vaqialarnı de aytmağa mümkün, amma esasen, ebet, sürgünlik. Ve mence, bu, bu da deñişecek, çünki şimdi sürgünlikni yaşağan qartlar arasında adamlar endi az qala, ne yazıq ki. Onıñ içün men bellesem, daa bir-eki nesil ve bu faktor de transformatsiya şekilinde bulunacaq, belki de faktor olaraq olmaycaq. Amma şimdilik bar ve biz onıñ etrafında bile bazı şeylerni qura bilemiz, qonuşa bilemiz ve ilâhre. Daa müim bir şey, bu topraq meselesi. Biz kene de ne yerde olsaq, dünyanıñ ne köşesinde yaşasaq, kene de Qırım er vaqıt bizim tilimizde, fikirlerimizde, yüregimizde. Qırımğa küçlü bir bağımız bar ve insan ne yerde yaşasa bile, Kene de Qırım arzularınen, hayalarınen yaşay. Eñ azından Qırımğa, Qırımda belki yaşamamaq, amma Qırımğa varmaq içün bazı yollarını qura. Onıñ içün bu da bizim içün şimdilik müim bir faktor. Amma er bir faktor endi öyle pek küçlü, mence, turmay. Er bir faktorda endi bazı hususiyetleri bar ve olarnıñ aqqında da laf etmek kerek. Çünki bizni qırımtatar. etken şeyler nedir? Bu sual daa çoq, mence, daa da ziyade aktual olacaq. Ve bu sualge eger biz şimdi cevap tapmasaq, mence, bazı qıyınlıqlar bizni bu aqta, bu, bu vaziyette bekley. Baqıñız, Mavile hanım, mına siz bir çoq, yani kimligimizge kirgen tarih, tarih aqqında dediñiz, til aqqında ayttıñız, dinimiz aqqında ayttıñız. Eger biz bu ayrı-ayrı bölsek, meselâ, tilimizni alsaq, tilimiz nasıl transformatsiyalardan keçti, nasıl deñişmeler tilimiznen oldı ve neticesi nedir ve ileride neler olmalı? Aslında soñki zamanları bazı mütehassıslar ayta ki, eger qırımtatar tili yoq olsa, biz ale da qırımtatar özüni tanımağa mümkünmi insan ya da yoq? Yani böyle bir sual meydanğa keldi ve bu ende bile hucur, çünki em de qorqunçlı, çünki demek ki tilimiz o qadar müşkül vaziyette ki, biz atta tilsiz aceba halq, halq olaraq qalamı, yoqmı, böyle kibi muzakerelerni açamız. Misal olaraq, bir qaç ay evel Qırımda professor Adile Emirova ile körüşüv edi ve onıñ aytqanına köre, til birinciden ailede coyula, çünki o dey edi ki, sanki doqsanıncı seneleri biz Qırımğa qaytanda aile içinde til müiti daa çoq yaratıla edi, yani til ailelerde yaşay edi. Ve mence bu büyük bir marker, yani eger til ailede qalsa, eñ azından, demek til canlı. Misal olaraq, men er vaqıt hatırlayım ki, biz Sudaq taraflarına varğanda, men er vaqıt bu seyahatlarnı pek begene edim, çünki o tarafları Surjik şekilinde olsun, başqa şekilinde olsun, amma tilini olar canlı şekilinde qullana ediler ve olar tilnen yaşay ediler, tilni er bir künde qullanıp canlandıra ediler. Şimdi, şimdilik, şimdiki vaziyetni pek bilmeyim, çoqtan Sudağa varmadım, amma Kerçek aytsam, mence, vaziyet ağırlaşa tilnen. Sanki aksine, bala bağçaları açıla qırımtatar tilinde, misal olaraq, Fidançıqnı alsaq, IQ merkezi ve ilâhre, sanki öyle meraqlı bir leyhalar bar, amma Qorantamızda sanki til endi böyle canlı şekilinde yaşamay kibi körüne. Onıñ içün biz eger bizni şimdi, bugünki künde ve doqsanıncı senelernen qıyaslasaq, yani tilimizniñ vaziyeti ağırlaşa, Daa tilimiz unutıla. Biz onı kene de öyle teoretik şekilinde ya da problemler şekilinde daa çoq onı añlatamız, amma ameliyatta iç bir şey deñişmey. Çünki qırımtatar tilini canlandırmaq içün biraz areket etmege kerek, yani vıhid iz zonı komfortu kibi bir şey. Çünki Mında da eki taraf bar. Birinciden, böyle bir, aceba men qırımtatar tilini bilmesem, men qırımtatar qalammı ya da yoq kibi sual, birinciden. Ekinciden, men baqam, körem ki, daa biz tilimizni, tilimizniñ marketingini yapmağa tırışamız, yani bu Oğuz ve qıpçaq parçalarnen ibaret olğan bir til. Demek ki, siz bütün türkiy halqlarını añlaya bilesiñiz, eger qırımtatar tilini bilseñiz, felân tüven. Yani bu motivatsiyanı da yaratmağa tırışamız. Amma mence, Ve biz bunı endi mında çoq muzakere etemiz, eger bizim muhtariyetimiz, milliy muhtariyetimiz olmasa, yani qırımtatar tili institutiynoy pidtrımki olmasa, yani biraz til içün küreşimiz ağır olacaq, mence. Mavile hanım, amma bilesizmi, daa çoq şeyler bağlı, men hatırlayım sürgünlikni, çünki anda büyüdim ve anda biz tilge çoq asret ete edik ve tırışa edik ana tilimizni saqlamağa. Ve Qırımğa qaytqan soñ aramızda öyle insanlar bar edi, kimnen sen rusça laf etip olamay edi. Meselâ, mına Şevket ağamız bizim müdirimiz, biz, bizim ürmetli ocamız, biz onen, onen laf etip olamaysıñ, başqa tilde, sen onen tek qırımtatar tilinde laf etecesiñ. Yani böyle kibi insanlarnıñ tilimizniñ inkişafına tesiri nasıldır? Bu arada Şevket ağamızğa selâm yollayıq, çünki kerçekten sağındıq onı pek. Ümüt etem ki, bizni seyir ete. Mence, aslında daa çoq tilimiz bu insanlarğa, bu insanlarnıñ emiyeti ile saqlandı. Çünki olar o qadar ki til içün küreşe ediler, savaşa ediler, yani belki olarnıñ küreşi içün ale daa biz bu tilimizni qullanamız, laf etemiz ve ilâhre. Menim de aslında etrafımda bir qaç adam, bir qaç insan bar. Biz sadece, yani qırımtatar tilini eñ azından Küçük müitni olsa bile tırışamız yaratmağa ve bir qaç insannen qırımtatar tilinde laf etemiz, amma kene de bazı zamanları mürekkep mevzularğa keçkende kene de başqa tillerini qullanmağa başlaymız. Buna yazıqsınam, kerçek aytsam, ve Deyim ki, aceba biz daa çoq kitaplarmı oqusaq, daa çoq, bilmeyim, daa çoq ana tili tili kurslarını kurslarğa qatnasaqmı? Çünki şimdiki vaziyette qırımtatar tilini ögrenmek içün usullar bayağı bar, yoq demege mümkün degil. Bazı kontent yaratıla, kurslar açıla, dersler bar. Ve ilâhre, ve ilâhre, yani istegen adam, ebet, tilini ögrene bile. Amma bazı zamanları men, misal olaraq, Asan Sabri Ayvazovnı oquğanda, onıñ bu tatlı yalıboy şivesini, men bazı zamanları deyim ki, aceba biz bu seviyede böyle mürekkep cümlelerni qurmağa Bu seviye, bu seviyede tilimizni bilecekmizmi aceba endi ya da bu tilimizniñ sadeleşmesi endi ebediyen biznen? Çünki olarnı oquğanda Çelebicihannı, Asan Sabri Ayvazovnı, Men daa çoq soñki zamanlarnı olarnıñ fikirlerini, ğayelerini meraqlandırğanım içün olarnı oqumağa tırışam. Em de ana tilimizde. Biraz qolay degil, kerçek aytsam, amma olar, olarnıñ cümle tizilmesi bile o qadar güzel ki, olarnı oquğanda zevq alasıñ, ebet. Onıñ içün, ebet, mence, tilimiz şimdiki zamanda Bizde oqul ya da universitet, mektep ya da universitet şekilinde o pek var, ebet, amma yüksek seviyede degil kibi körüne maña. Belki yañlışam mında, amma sanki universitet temelini bere, Amma inkişaf etmek içün kene de universitetniñ ya da mektepniñ tışında bayağı oğraşmağa kerek. Onıñ içün til saqlanması insanlarğa bağlı daa çoq. Ve yani siz Şevket abeyni hatırladıñız, daa mümkün çoq öyle bir sıra adamnı hatırlamağa, Safure hanum, bilmeyim, Bekir oca, Mamut ve ilâhre, ve ilâhre, kim Bayağı til içün küreşe edi ve bu küreşni devam ete. Ve til mevzusını devam eterken, tilge kelgende, tarihımızda yani çoq acınıqlı saifeler, malüm olğanı kibi, yani bar. Ve başta arap urufatı olğan edi, soñra latin urufatına keçtik. Latin urufatından soñ, yani bizler içün eñ öyle bir acınıqlı, yani facia kibi bu kiril urufatı, yani kiril urufatından soñra biz asıl da tilimizni coydıq, yani onıñ telâffuzını, dadını öyle. Coyuq alda tilimiz peyda olmağa başladı ve bu deñişmeler bizim intellektual mirasımızğa nasıl tesir etti? Güzel bir sual, çünki men soñki zamanları bu mevzu boyunca çoq tüşünem ve büyük bir refleksiyalarım bar. Çünki mence, bu sovet devirinde olğan deñişmeler bizge pek tesir etti, em de menfiy tarafından. Şimdi öz fikirimni añlatmağa tırışacağım. Yani, belki de, latin urufatına keçmesi bu büyük türkiy dünyanıñ ğayesi edi ve ilâhre, ve ilâhre, bilmeyim. Menim, kerçek aytsam, bu aqta şübelerim bar. Çünki bu konferentsiya endi 28-nci senesi keçirilgen edi, ğaliba. Endi sovet deviri, endi Bayağı bizim alimlerimizni basa ediler. Onıñ içün, aceba bu samimiy bir şey edimi, kerçekten bu ğayege inana edilermi, bilmeyim. Amma şunı qayd etmek kerek ki, bu bizni, bu adımlar, yani birinciden latin urufatına keçmesi, soñra kiril urufatına keçmesi, bu Vaqialar vaqialardan soñ biz büyük bir qısımnı qayb ettik aslında. Yani Qırım hanlığı devirinde büyük alimlerimiz bar edi. Yani felsefiy fikirlerimiz, diniy fikirlerimiz. Qırımda bayağı meşur bir alimler bar edi. Yani olarnıñ bilgileri atta bütün dünya dünyağa darqatıla edi, bazıları atta tış universitetlerde ders bere ediler. Ve şimdi bunı añlağan, ögrengen, araştırmalar yapqan adamlarnıñ sayısı pek az. Onıñ içün, mence, bu til transformatsiyalarını bizni büyük bir mirastan qopardılar. Ebet, belki de sürgünlik olmasa edi, biz kene de bu mirasnı daa çoq saqlar edik, çünki, elbette, arap urufatını añlağan, qırımtatar tilini arap urufatınen qullanğan çoq adamlar bar edi. Atta men bazı zamanları qart-qart dedemniñ resimlerini körgende, olarnıñ artı yazısı bu arap urufatınen edi. Amma sürgünlikten soñ, mence, biz, em de tek sürgünlikten soñ, daa evel, 30, 38-nci senesi, yani bu alimlerniñ öldürilmesi, ocalarnıñ, alimlerniñ, siyasetçilerniñ öldürilmesi, bu bizni ebet böyle bir alda qaldırdı ki, biz bu mirastan qoptıq. Ve şimdiki zamanda, ebet, aramızda alimler bar, kim bu meselenen oğraşqan, bu metinlerni añlağan, tercime etken. Amma kene de, mence, bu fikir aslında pek populâr aramızda degil, yani qırımtatar halqı içinde, sanki biz bunı, buna pek diqqat ayırmayıq. Amma añlamaq kerek ki, Qırım hanlığı bu bizim eñ öyle medeniyetimizniñ, tarihımıznıñ aslında er bir taraftan öyle er bir eñ meşur, eñ büyük, eñ tesirli bir devir. Onıñ içün biz bu devirge kene de qaytmaq kerekmiz, o mirasnı ögrenmek kerekmiz, çünki o bizim kimlimizge, kimligimizge bir anahtardır, mence. Onıñ içün bunen oğraşmaq daa çoq kerek. Yazıq ki, bazı alimler öyle bir, olarnıñ öyle bir hususiyeti bar, olar bazı malümatlarını araştıralar, toplaylar, amma insanlar arasında darqatma şekilini qıdırmaylar. Yani, sanki bu ayrı bir parça. Birisi ögrene, başqalarını ise o malümatlarnı darqatmaq kerek. Belki de öyle, men bilmeyim, amma bu malümatlarnı populâr etmek içün kerçekten bizge çalışmaq kerek, çünki bu tilnen olğan transformatsiyalarımız, soñra sürgünlik, soñra. 50 yıl yoqsuzluq kibi bir şey, yani olar ebet bizge pek tesir ettiler ve biz büyük bir mirastan, öyle küçlü bir mirastan qoptıq. Yahıtada nasıl leyhalar keçirile, yani qırımtatar tilini tanıylarmı mında, öyle bir qol tutalarmı, ne ayta bilesiñiz, mına siziñ tecribeñiz ne köstere? Men tilşınas degilim ve kerçek aytsam tilnen pek oğraşmayım. Yani sadece özüm içün añlayım ki, tilimizni ögrenmek ve zenginleştirmek kerek, saqlamaq ebet, ailede qullanmaq ve ilâhre. Amma eşitkenim kibi, şimdi devlet tarafından da bir destek kibi bir şey bar. Yani qırımtatar tiliniñ strategiyası, Yani qırımtatar tilin dersleri, yani devlet şekilinde, devlet tarafından buna da qol tutula ve bunda da bizge mına şimdi İnstitut rozvıtku krımskotatarskoy movı Mustafa Ametov, Elvina Seitbulayeva, Sevilya Krayeva, olar anda bu meselelernen oğraşalar ve sanki bazı areketler endi devlet tarafından da yapıla. Bu, ebet, bizni quvandıra, çünki, ebet, tilimizniñ saqlanması endi şimdiki vaziyette bir strategiyağa bağlı ve, ebet, böyle bir strategiya olması bile bizni quvandıra, amma onıñ ameliyatqa keçirilmesi eñ esası. Onıñ içün, ğaliba, bilmeyim, 32-ncisi, 32-nci senege qadar ya da daa çoq, bilmeyim, strategiya yazılğan edi. Ve baqacamız ki, nasıl o ameliyatqa keçecek. Çünki, elbette, yazmaq çoq şey mümkün, amma olarnı eñ esası canlandırmaq, ayatqa keçirmek ve praktik etmek. Amma men bilesem, siz bu meselelerni daa çoq tilşınasçılarnen muzakere ete bilesiñiz, olar daa çoq, daa tafsilâtlıca, daa içinden bu meselelerni añlata bileler. Amma siz de bir çoq areketler yapasıñız. Nevbetteki sualim böyle olacaq, dinimiz aqqında, yani dinimiz kimligimizni ayırılmaz bir qısmı. Bu yıllar içinde, eger tarihke bile dalsaq, çeşit tarihimizni mına çeşit-çeşit qısımlarğa bölsek, dinimiznen ne oldı ve bugünki künde neler olayata? Aslında siz deysiñiz ki, ayırılmaq mümkün degil, amma endi bu şeylerni ayırılalar, yani qırımtatarlıq ve musulmanlıq sanki ayrı bir şekilinde turmağa mümkün. Mence, bu yañlış bir yol. Men bunı sadece dinni kütken bir adam aytmayım, men bunı kerçekten Bu protsesslerini başqa bir taraftan körgen bir insan aytam, çünki dinimiz, birinciden, halqımız qırımtatarlıqnı peyda oluvı, o aslında dinimiznen de bağlı. Tek tek dinimiz degil, amma dinimiznen de bağlı. Yani bizim etnogenez, biz aytamız ki, yani qırımtatarlarnıñ içerisinde dünya, dünya, dünya çeşit etnoslar bar, olar Qırımda yaşadılar ve olarnı birleştirgen, bir halqqa toplağan bu devlettir. Amma devletten ğayrı bu tildir ve dindir, ebet. Çünki biz bazı seyahatçılarğa baqsaq, Qırımda olğan seyahatçılar, yani belki on sekizinci asır soñunda, on doquzıncı asırnıñ başında, olar deylerdi ki, biz, yani qırımtatarlarnıñ ve başqa milletlerniñ ayrılığını, farqlığını Qırımda sadece añlaydıq, yani qırımtatar camige kete, urum, misal olaraq, kilsege kete. Yani bizni başqalardan ayırılğan, ayırğan, farqlı etken bu dindir, birinciden. Ekinciden, bizim medeniy şifremizde, medeniy kodumızda din büyük bir qısımnı ala. Çünki er bir adette, er bir, bilmeyim, tilimizde, halq ağız yaratıcılığımızda. Din bayağı bar ve biz bu protsesslerni añlamasaq, bu medeniy kodumıznı coyacaqmız kibi körüne maña. Üçünci faktor, bu din bizge sanki assimilâtsiya protsesslerini toqtata edi kibi, ya da eñ azından strimıvala da. Yani bizni başqa memleket, başqa halqlardan Qırım, Qırımda din ayıra edi. Misal olaraq, biz baqamız ki, 1873 senesinden soñ çoqusı qırımtatar bu Rusiye qanunlarğa uymayıp hicre yapqan ediler. Yani dinimizni saqlamaq içün Qırımğa ketken, Qırımdan ketken ediler. Daa çoqusı Türkiyege, Bolgariyağa, Rumaniyağa ve ilâhre. Amma çoqusı Türkiyege ketken ve Türkiyede drujne sredovişçe olğanı içün, yani din sebebinden, til sebebinden, adet sebebinden ve ilâhre, halqımız çoqusı assimilâtsiyağa oğradı. Amma misal olaraq Qırımda biz doqsanıncı seneleri qaytanda bu kibi şeyler olmadı, çünki bizni başqalardan ayırğan kene de din edi. Ve mence, bu bizim içün büyük bir qıymettir ve bizni başqalardan ayırğan bir şeydir, bizni halq olaraq saqlağan bir şeydir. Şimdi de biz mına mında olıp, bunı da is etemiz. Biz başqa halq içinde yaşaymız, etrafımızda daa çoq başqa halqlarnıñ temsilcileri ve biz qırımtatarlığını nasıl saqlaycamız, aceba, dep tüşünemiz, farqlığınen saqlaycamız aslında. Yani çünki bizim orta noqtalarımız bar, emiyetlerimiz, bilmeyim, küreşimiz, o orta ola bile, amma medeniyetimiz, tilimiz, dinimiz bizni başqalardan farqlı ete, unikal ete. Onıñ içün bu unikalligini saqlamaq içün biz kene de bu şeylerni kütmek kerekmiz, yani vazgeçmek degil. Amma men baqam, körem ki, bu şimdiki vaziyette sanki halqnı içinden böle, bunı da is etem ve bazı araştırmalar bunı köstere. Ve mence, biz bu aqta bazı muzakere meydanlarını yaraştırmağa, yaratmağa, yaratmağa kerekmiz. Yani sanki bu, bunda bazı qonuşulmağan şeyler bar ve biz olarnı mıtlaq qonuşmaq kerekmiz. Elbette ki, Mavile hanım, men siznen razım, çünki, bilesiz, öz tecribemni eger alsam, men hatırlayım, sürgünlikte bizim ana-babalarımız zamanında din yasaq edi ve Qırımğa qaytqanınen olar dinni o qadar sağındılar ki, yani onı kütmesini, serbest-serbest dinimizni kütmesini o qadar insanlarğa küç bere edi, amma yıllar keçken Soñra çeşit missionerler Qırımğa başladılar kelmege ve bu da dinimizge tesir etti ve şimdi öyle bir tendentsiyalar bar, öyle bir insanlar bar ki, şimdi deyler, menim diniy kimligim ögünde, bu menim içün eñ esası ve farq etmez qayerlerde men yaşayım. Yani buna tesir etmek mümkünmi? Nasıl siz tüşünesiñiz, bu insanlarğa, yani meni, doğrusını aytsam, bu sual pek raatsız ete. Bu olğan ağır vaziyette bir çoq insanlar şimdi çıqtılar ve bazıları deyler ki, menim içün eñ esası din, qayda yaşağanımnı farq etmez. Elbette, bu insanlar çoq degil, amma olar barlar. Mence, birinciden, bu insanlar kerçekten çoq degiller ve iç bir vaqıt halqımızda çoq olmazlar, çünki bu bizge ait bir şey degil. Ekinciden, mence, qırımtatarlıq zaten İslam dinimizden çoqusı çıqqan, daa çoq çıqqan ve onıñ içün. Bu şeylerni bir-birin, bir-birge qarşı qoymaq menim içün kerçekten biraz hucur kele. Çünki men em musulmanım, em qırımtatarım ve menim içün içimde böyle bir küreş ya da savaş bu eki kimligim aqqında iç yoq. Ekinciden, kene de öz tecribeme esaslanıp aytmaq isteyim ki, men zaten din aqqında qonuşqanda ya da diniy meselelerni añlatqanda ya da añlamağa istegenimde men qırımtatar tiline keçem. Ne içündir sanki bu tabiiy bir şey kibi körüne. Yani sanki din mende ayrı bir yerni alıp, qırımtatar tilinde menim içinde em de peyda oldı, çünki bizim tilimizde balalıqtan biz bu laflarnı eşitemiz, Alla qısmet etse, Alla qolay ketirsin, da bilmem bir şey, yani böyle ibareler biz çoq qullanamız ve bu diniy kodu bizde balalıqtan peyda ola. Çünki o til, tilge eñ esası bağlı ve soñ endi başqa areketler başlana. Onıñ içün, mence, bu o qadar bağlı eki bir şey ve olar o qadar tabiy ve organik bağ, bağını sanki olarnıñ arasında böyle bir tabiy, organik bir bağ var ki, men olarnı kerçekten ayırılıp, ayırıp olamayım ve ayırmağa sebep de körmeyim bile. Çünki olarnıñ arasında öyle bir protıriçiya menim içün kerçekten yoq. Güzel, Mavile hanım. Atta bilesiz, bu mevzunı eger devam etsek, aytalar ki, seniñ kimligiñ belli ola, yani Allahtan sorağanda nasıl tilinde sen soraysıñ, o da pek müim. Ve yani çoqusı insanlar tilimizni atta pek yahşı bilmeseler, kene de Allahqa muracaat etkende ana tilinde laf etmege tırışalar. Bu da müim bir şeyler, yani kimligimiz, tilimiz. Ve tarihke, eger tarih aqqında laf etsek, tarihiy saifeler kimligimizge nasıl tesir etti ve bu transformatsiyalar milletimiz içün neler-neler oldı bu farqlı zamanlar arasında? Eger tarihke kelsek, araştırmalarğa köre, qırımtatarlar bazı periodlarnı ayrı tutalar. Misal olaraq, biz öyle bir timeline yapsaq ve öz tarihımıznı tasavvur etip olsaq, bu timeline olacaq ki, etnogenez, Qırım hanlığı, birinci işğali, Gasprinskiy deviri, Qurultay birinci Çelebicihan zamanları, soñra sürgün, soñra qaytuv ve zemaneviy vaqıtımız. Yani qırımtatarlar öz tarihını böyle şekilinde köreler. Ve men bazı zamanları tüşünem, aceba on doquzıncı asır nenen tolu edi? Yani çünki bizim bu, biz şimdi onı qara, qara devir, qara asır deymiz, aceba o nasıl vaqialarnen, nasıl insanlarnen tolu edi? Çünki bizim böyle fragmentar tarihimizge köre, yani bizden devletimizni aldılar ve soñra Gasprinskiyge qadar sanki bir şey olmadı. Belki de öyle edi, men bilmeyim. Çünki men kerçekten tek şimdi bu fragmentlerni pazl kibi toplamağa tırışam öz qafamda içün. Çünki men añlayım ki, menim kim, men kimim ve nasılım suallerge cevap bunda zaten. Onıñ içün bunı ögrenmek, bilmek mıtlaq kerek. Amma ebet, insanlar daa çoq olarğa yaqın bir tarihnı daa çoq bileler. Misal olaraq, sürgünlikni alsaq, avdet yolunı alsaq, yani soñki 100 yıl içinde ne oldı ve endi Çelebicihan vaqiaları bizde öyle fragmentar şekilinde, yani aceba ne, ne o zamanları, Qurultaymı, Qurultay ne içün edi aslında, Çelebicihan kim ve ilâhre, ve ilâhre, bu kibi. Sualler bizde peyda ola, amma bilgilerimiz sanki pek teren degil. Yani olarnıñ ğayelerini, olarnıñ maqsadlarını biz kerçekten pek teren ögrenmeymiz kibi körüne maña. Ebet, men iç te yoq böyle bir şey demeyim, çünki kerçekten çoq Yani şimdi men, misal olaraq, bu malümatlarnı ögrengende, elbet, qırımtatar araştırmacılarğa esaslanıp onı ögrenmege tırışam. Amma kene de biz bu malümatlarnı pek populâr etmege sanki ya da imkânlarımız yoq, ya da tırışmaymız, ya da er kes bile dep tüşünemiz, bilmeyim. Çünki, misal olaraq, Gasprinskiy bile pek Meraqlı bir şahıs olaraq, o sadece tercimannen ibaret degil, yani Gasprinskiyniñ yañı usul ve ilâhre, yani onıñ dünya baqışı aslında, o bu devirde, yani bu qara asırnıñ devirinde, aslında qara asır biz sayamız ki, sanki Gasprinskiynen bitken edi. Ve belki de biz bu insannı daa çoq ögrenmege kerekmiz, çünki sanki o bir özü bayağı şey becerdi. Çünki eger biz qara devir Gasprinskiynen bite dep aytacaq olamız, yani demek bir insan yüzyıllıq periodnı aydınlattı bile. Demek ki, bir insanğa çoq bağlı bir şey ola bile. Onıñ içün, mence, bizim tarihimizge baqış biraz hafif desem olurmu, takiy poverhniy. Biz pek terenlerge dalmaymız. Yani biz ğayelerimizni, fikirlerimizni, maqsadlarımıznı ögrenmeyik ve andan ilham almayıq. Çünki, misal olaraq, men yaqın zamanda bu Çelebicihannıñ Hansaray müzesinde açılışta onıñ o aytqan sözüni, çıqışını oquğan edim. Çünki o çıqışnıñ bir qısım bayağı populâr, bu Qırım Şveytsariya kibi olmalı, çünki çeşit halqlar mında yaşay ve ilâhre, ve ilâhre, sanki bir çiçek toplumı olması kerek. Amma bu kerçekten bu Çelebicihannıñ çıqışınıñ tek küçük bir parçası. Anda o qadar küçlü, o qadar teren bir fikirleri bar ki, çünki o dey ki, bayrağımız apis edi ve biz bu bayrağımıznı apisten çıqarmaq kerekmiz ve ilâhre, ve ilâhre, öyle pek teren, güzel fikirler bar. Biz andan ilham alıp, belki, öz yolumıznı devam etmege kerekmiz, öz küreşlerimizni, areketlerimizni. Ve mence, biz bu, bilmeyim, belki bu tek menim içün şimdi, şimdiki men bunen daa çoq oğraşam ve belki bu tek menim içün öyle bir büyük bir sanki otkrıtiye kibi bir şey, amma mence, biz ne qadar çoq bu malümatnı darqatsaq, farqlı şekilinde, o qadar güzel olur, çünki bu, anda kerçekten teren meraqlı ğayeler bar. Mavile hanım, böyle öyle nadir, öyle qıymetli fikirleriñiz içün çoq sağ oluñız. Ve daa bir mesele, yani, yani menim içün bu yañı bir şey oldı, kimlik aqqında eger mevzusını devam etsek. Şimdi şunı da qayd etmek mümkün, öyle bir gençlerimiz, yani bu çoq yıllar devamında bizlernen yaşağan, amma körünmegen ediler ve şimdilik ne içündir olarğa kim olğanını, olarğa o qadar müim oldı qırımtatar olmağa, yani qırımtatarlıqtan er zaman uzaq olğan ediler, a bugünki künde şimdi keleler, deyler, men qırımtatarım, deyler ve yani bu Bilmeyim, bazı vaqıtlarğa insanlarğa stress kerekim. Ne içün öyle oldı? Bu insanlar qırımtatar olmayıp, qırımtatarlarğa cemiyetke kirmeyip, yaşay, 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 amma şimdi qırımtatar olmağa istediler. Bu protsesslerge ne dersiñiz? Meraqlı bir sual, çünki men kerçekten bu aqta bayağı tüşüne edim. Çünki bizni qırımtatar Yapqan nedir aceba? Yani biz evelden qırımtatarlığını. köstermeyip qırımtatar degil edimizmi aceba? Ya da sabamız qavenen başlanmasa biz qırımtatarlar degilmizmi aceba? Mence, meraqlı ve farqlı bir protsessler ve er kesniñ öyle individual şekilinde öz hususiyetleri bar. Men şimdi bu fikirni añlatmağa tırışacam. Yani bazı insanlar içün belki bir trigger olması kerek edi, yani öz kimligine qaytmaq içün. Bazı insanlar belki köreler ki, bu meydan boş ve bu meselenen oğraşqan insanlar yetişmey, çünki biz bunı mında kerçekten is etemiz, yetişmey. Yani qırımtatarlar aqqında eñ azından malümat Qırımtatarlarnıñ medeniyeti, bilmeyim, başqa bir taraflarını, bu malümatlarnı darqatqan insanlar pek çoq da degil aslında ve böyle insanlarğa ihtiyacımız bar ve belki de olar bu ihtiyacqa yani ses bereler. Ve üçünciden, bu Aslında er bir insan ayatnıñ bazı bir vaqıtlarda özüne men kimim aceba dep sual bere. Belki bu sual peyda olması içün kerçekten bazı vaqialar olması kerek. Üçünciden, daa bir meraqlı bir faktor, qırımtatarlar Qırımtatarlarnıñ travmaları bayağı bar, em de olar bayağı bizge kerçekten tesir etti. Ve bir olarnıñ arasında öyle bir tesirligi bar ki, biz onı deymiz ki, menşovartist. Sen öz tarihını, öz medeniyetini, öz tilinge eger qıymet vermeseñ, sen olarnı başqa halqlarda qıdırasıñ, yani metropoliya kibi bir şey. Çünki biz 300 yıl, ğaliba, koloniya olaraq yaşay edik ve, ebet, bu pek ve neticesiz vaziyet bir degil. Onıñ de bir Nasledki, unuttım qırımtatarca kerçek aytsam, amma Mustafa oca maña aytqan edi bu sözni, luğatta bir yerde yazıla mende, amma kene de. Men de şimdi hatırlap olamayım. Ya, ya. Nasledki meselesi bar ve olarnıñ arasında biri bu adaptatsiya. Biz kerçekten adaptatsiyağa pek alıştıq. Biz Türkiyege varğanda türk tilinde laf etmege birden başlaymız. Mında kelip ukrain tilinde laf etemiz, Qırımda rus tilinde laf etemiz, amma ne içündir iç bir yerde bir kimse tüşünmey, biz qırımtatar tilini aceba ne yerde yaratacamız ve ne yerde onı qullanacamız dep. Ve bu adaptatsiya mehanizmler, olar bizge sanki bu cemiyet içinde iç körünmemek, yani olar kibi olmaq kibi bir is yarata içimizde. Onıñ içün, amma kimligini köstermek içün, demek farqlığını köstermek. Ve er kes buna azır degil. Amma soñra bazı bir triggerler çalışa ve sen öz kimligini özüñ is etmege başlaysıñ ve onı atta başqalarğa köstermege endi isteysiñ. Bazı zamanları bu Sadece kommertsiya ola bile aslında. Böyle de sebep olması mümkün. Yaramaymı bu, yoqmı, men aytmam. Çünki kerçekten Allah bizge niyetke köre bere, insanlar bazı zamanları neticelerge köre baqalar er şeyge. Amma eñ azından bu insan böyle bir niyetnen bile bir şey yapsa, amma kene de fayda ketirse, olsun belki. Ve sağ oluñız, Mavile hanım. Bilesizmi, kimlikni muzakere etkeninen şimdi öyle çeşit durumlar, yani Qırımda ayrı durum, Qırımdan tış ayrı durum ve bu insanlarnıñ transformatsiyalar içinde duyğular farqlı-farqlı ola. Qırımda neler olayata ve menim tecribem neni kösterdi ki, men Avropada vatandaşlarımıznen körüşkende, men şunı qayd ettim, ebette, men aytmaycam, bu umumiy şekilde, men umumiy şekilde bu protsesslerniñ bilmeyim, amma bazı insanlarnen körüşkende, vatandaşlarımıznen körüşkende, men olarnı Qırımdan tanıy edim, olar mecbur oldılar Qırımdan çıqmağa ve olarnen körüşkende bu insanlar Qırımtatarlıqtan, yani uzaq olğan ediler, amma bu böyle asretlik, ğurbetlik deyim, olarnı qırımtatarlıqqa çevirildi, yani Qırımdan çıqması olarğa pek tesir etti, başladılar bayraqlarnı asmağa, er yerde bayraq, er yerde Qırım, Qırım menim içün er şey. Ve mına bu insanlarnen, yani Qırımda endi ne nasıl protsessler, nasıl siz taqip etesiz Qırımda, neler-neler ola ve Yani biz bir-birimizni köremizmi, eşitemizmi, duyamızmı? Neler bizlernen ola, çıqqanlar arasında, Qırımda olğanlar arasında? Bu qolay bir protsessler degil, ebet. Çünki biz sanki ayrı bir dünyalarda yaşaymız, kerçekten. Çünki er kün bizim farqlı menbalarda biz malümat alamız, farqlı pabliklerni oquymız, farqlı şeylerni muzakere etemiz, bizni raatsız etken farqlı şeyler bar. Onıñ içün biz sanki ayrı bir dünyalarda yaşaymız. Ve bağ qurmaq içün kerçekten biraz areket etmek kerek. Menim içün Qırımnen bağ pek müim, onıñ içün men Qırımda vaziyet vaziyetni añlamaq içün insanlarnen, Qırımda olğan insanlarnen daa çoq qonuşmağa tırışam. Kerçekten, mence, biz birimiz bir-birimizni iç bir şeyde qabaatlama qabaatlamaq kerekmey bizge. Çünki bu qabaatlama meselesi başlağanda, bu produktiv bir şey degil. Onıñ neticesi tek qavğa olacaq, tek bağ üzülmesi olacaq. Yoq, aksine, biz bu bağlarnı qurmağa kerekmiz ve buna kerçekten areket etmek kerekmiz, em de Qırımda olğan vatandaşlarımıznen, em de Qırımdan tış, atta Avropada, Amerikada, Türkiyede, nerde olsa bile. Çünki biz kene de bir halqmız ve bizim areketimiz, maqsatlarımız bir olmalı ve bu sverka çasov kibi bir şey mıtlaq yapmaq kerek. Qırımda belki olar, Qırımda yaşağan vatandaşlar belki özlerini pek subyekt şekilinde is etmeyler özlerini, çünki olar daa qıyın vaziyette. Biz de mında öz problemlernen küreşemiz, amma eñ azından biz mında subyekt ve serbest şekilinde öz fikirlerimizni bildirmege kerekmiz ve belki biz Qırımnıñ insanlarını sesi olmağa kerekmiz. Atta Qırımdan ve Ukrainadan tış olğan vatandaşlarımız belki halqara meydanlarda halqımıznıñ sesi olmaq kerekler. Yani, mence, Çelebicihan aytqanı kibi, merkezden iş bekleme, merkezni içinde yarat, degen edi ve er bir qırımtatarı, ne yerde olsa bile, bu Bilmeyim, bu kredo özüne yapsa, bu Çelebicihannıñ sözlerini kredo olaraq özüne yapsa ve qullansa, mence, kerçekten bu bağ üzülmesi ve bu bizim aramızda olğan mesafeni qısqarttıracaq. Çünki biz kene de, bizim, mence, halqımıznıñ kene de Bizni birleştirgen bir qaç çoq şey bar. Eñ azından Qırım toprağı bizni kerçekten er kesni birleştire ve bu topraqnı, bu topraqqa sevgi, bu topraqqa aşıq, bu topraqqa asret bizni kerçekten birleştire ve biz Qırım toprağımızda kerçekten saip kibi davranmağa isteymiz. Yani, belki de bizni birleştirgen kene de muhtariyet ğayesi olması kerek. Amma biz bir bazı bir ğayelerniñ. fikirlerniñ, kimliklerniñ etrafında birleştirmege kerek kerekmiz ve bu orta noqtalarımıznı tapmaq kerekmiz. Güzel fikir, güzel fikirlerniz. Ve bilesiz, mına siz aytasıñız, merkezden iş bekleme, amma öyle tarihımıznı talil etsek, bizim intellektual asabalığımız, mirasımız deyim, atta Qırım hanlıq zamanında Qırımdan tış peyda olğan edi. Bütün bizim ziyalılarımız qırımtatar fikirlerini, qırımtatar mirasını Qırımdan tış yapqan ediler, çünki Qırımda daima, Qırımda tarih köstere ki, er vaqıt zamanımız havflı olğan edi. Amma, bilesiz, ep bir felsefelcilerin alayıq, İbraim al-Kirimi dey, Kefevi dey, er kes özüni Ep bir Qırımnen bağlay. Qayda olmasa bile, a bu intellektual mirasımız, bütün bu bizim Şevkiy Bektörelerimiz, Cafer Seydametlerimiz ve ilâhre, ilâhre, olar bütün bu yazılarını, olar Qırımdan daa çoq tış qaldırğan ediler ve Bekir Çobanzadelerni alsaq ve başqalarını mülkün aytmağa, er şey Qırımdan tış peyda olğan edi, amma öyle toprağımızğa bağlantı ola edi. Ezan sesi bu yaqlarğa kele almay. Bekir Çobanzadeniñ satırları kene de Qırım, kene de, yani toprağımızğa bağlantı degende bu kimligimizniñ, kimligimizge nasıl tesir ete, yani bu kimligimizni de ayırılmaz qısımı mülkün, mülkün öyle demege, yani toprağımızğa bağlantı bu kimligimizni ayırılmaz bir qısımıdır. Ebet, ebet, mence, aslında bu şimdilik kimligimizniñ esas parçası. Yani Qırım toprağına bağlantı bizim içün, mence, bütün dünyada olğan qırımtatarlarnı birleştirgen bir şeydir. Atta Qırımda olğan insanlarnıñ birleşmesi. Çünki Qırımdan çıqmağan insanlar, olar zaten bu sebepten çıqmağanlar. Çünki Qırım toprağımızğa asret olmaq, bu o qadar qıyın bir şey ki, ve men bazı sürgünlikniñ hatıravlarını oquğanda ya da özüm yazğanda, bu şeylerini añlay edim sanki, amma sen bazı tecribeni yaşamağance añlamaysıñ eken. Ve Bu Uzbekistanda sürgünlikte olğan zamanlarda Qırımdan bir alma kelgeni ya da Qırımdan bir topraq kelgeni ya da Qırımdan, bilmeyim, bir haber kelgeni, olar buna bir o qadar qıymet vere edi, vere ediler ki, sanki elmaz bir parçası kibi. Men şimdi bunı o qadar güzel añlayım ki, o qadar is etem ki, bu duyğularnı O qadar yaşadım ki ve yaşayım ki, kerçekten bu asretlik duyğunı o qadar şimdi maña yaqın kele ve kerçek men bunı yaşamamaq tercih eter edim. Amma vaziyet böyle şimdi ve eger menim ayatımda Böyle bir qaytuv meselesi. Men mında, elbet, öz ayatımnı quracağım, men, elbet, mında dostlarım peyda olacaq ve ilâhre, evim belki peyda olacaq, qorantam, balalarım. Amma bir kün Qırımğa menim içün eger yol açılsa, men o kün mından ketip, Qırımğa ketecem. Çünki men qırımtatar olmaq yeri tek Qırım. Men tek Qırımda qırımtatarlığını tolusınen yaşamağa mümkünim. Razım siznen, Mavile hanım, ğurbetlik bu kerçekten de pek ağır bir mesele ve er künlik hayatımızda Yani medeniyetimizni saqlamaq içün, qırımtatarlığını saqlamaq içün, yani. Er künlik hayatımızda nege daa çoq emiyet bermek kerekmiz ve, meselâ, siziñ künüñiz qırımtatarlarğa, nasıl deyim, qırımtatar kimligine, yani er künlik hayatını ayırılmaz qısımı bu nedir ve sizge bu kimligimizni saqlamağa yardım etken şey nedir? Qave. Çünki menim içün qave, bu on daqqalıq Qırım'a qaytuv. Çünki saba qavesi bizim adetimizdir, yani biz qorantamızda er vaqıt saba qavesini beraber ailenen içe edik. Ve şimdi bazı zamanları men saba qavesini içkende ana-babama telefon etem, olarnen bu qavesini içmek içün. Atta bir seferinde Qırımdan kelgen bir dostlarım bar edi ve men olarğa rica etken edim, yani menim emcem menim içün, bu Rustem Derviş menim içün bir cezve yarattı, sol qolunen qave pişirgen adamlar içün, yani sol, menim babam çolaq dey, sol cezveniñ adı bile sol qoydı emcem, hususen menim içün yarattı bu cezveni, yaptı, çünki men er şeyni sol qolunen yapqanda bu cezveni Qullanmağa menim içün aslında qolay degil edi, onıñ içün menim içün ayrı bir cezve yarattı, sağ olsun. Ve o bir filcanlıq bir cezve, yani küçük, amma menim içün qıymeti o qadar büyük ki, çünki birinciden emcemniñ ellerinen yaratılğan, Qırımnıñ ustanınen yaratqan, Şahsen menim içün yaratılğan ve menim kimligim, ğaliba, bütünley bu cezve içinde. Ve men bu cezvede saba qaveni pişirip, kerçekten, sanki on, on beş daqqa Qırımğa qaytam. Ve bu qaveni içkende sanki Qırımda içem, sanki anamnıñ, babamnıñ evinde içem, sanki olarnıñ yanında kene de küçük bir qız olaraq içem. Çünki menim qartbabam, Alla rahmet eylesin, er vaqıt dey edi ki, anama, Dilâra, seniñ balalarıñ endi on yaşını toldurdı, yani olarğa, olarnı qave, qavege alıştır dep. Yani, çünki biz kerçekten qave medeniyetimizniñ, qırımtatarlığımıznıñ bir parçası. Biz de qavege alıştıq ve menim kerçekten er bir künde böyle bir qısım var ki, qave içip Qırıma qaytam. Bu daqqalarnı sanki Qırımda keçirem. Yani güzel anlerinizni, adetleriñizni hatırlattıñız, amma sizge, siz içün mına qırımtatar olmaq bu nedir? Bu küreşçi olmaq kerçekten demektir. Çünki mence, biz sende zaten epimiz küreşçiler kibi. Sen qırımtatar Doğuldıñ, sen zaten küreşçi olaraq doğuldıñ. Ve ne yazıq ki, men belli edim, sanki bazı zamanları biz bu küreşni bitirecemiz sanki ve o adaletnen bitmesi kerek. Amma baqamız, köremiz ki, küreşimiz iç bitmey ve ğaliba daa küreş küreş meydanları da çoq bizni bekley. Onıñ içün endi atta qanımızda bu küreşçilik var. Onıñ içün zaten bu qırımtatarlarnıñ büyük bir parçası oldı ve olacaq, mence. Onıñ içün qırımtatar olmaq küreşçi olmaq demektir menim içün. Çoq sağ oluñız, Mavile hanım, böyle nadir ve qıymetli, pek kerekli fikirlernen paylaşqanıñız içün. Ve men de ümüt etem, yani küreşimizniñ soñu ille olur ve milletimizge faydalı olurmız. Çoq sağ oluñız, Mavile hanım. Sağ oluñ. Sayğılı teleseyircilerimiz, bu güzel noqtada şimdi bu bölümni bitireymiz. Hatırlatam. Yayınımıznıñ musafiri qırımtatar kimlik leyhalarınıñ üzerinde çalışqan meneceri ve jurnalist Mavile Halil olğan edi. Biz ile oluñız.